Mahtitlajtolsen tilikan ipan nahuatlahtule. Yeika saninaski nikale inilkaualiskayotl, uan inahmomelauskayotl kimatis. Moxuik yoyolkatlajtoltika. Conjuguemos en lengua náhuatl, porque solo quien combate el olvido y la injusticia sabrá saciarse con la palabra viva. Tlatla, tlatla, que significa quemarse, estar en llamas, arder, quemar. Axcancayotica, tiempo presente, neh nitlatla, tehtitlatla, tehtitlatla, yehtlatla, yehtlatla, tehuan titlatla, anmewa antlatla, yehuan tlatla, intlenenepiltin tlatla, ipan axcatilistli y iximachillo. Arden las llamas en las huellas de la apropiación. Flames burns in the tracks of appropriation. No toca tote que escalante, sate pantitotasque y pan oxe video.